Chalo bang sa ho dali ke. Ekdom chehomir ke. Chehomir jo, la sa dam ma bang ko. Kalang. Hey, na bela inghoi lake. Na bela chon plu. Be. Ni ko dali ko. Eh, kok pini adam kedun, anke hala, netum he. Mane hem duk pako pakak aphan thu, pini choi bon pula hu. Kalang. Akimi mo ko. He, akimi lo mo ko. Kimi bon lai pila. Nang lo tu. Pudak na ho de. To, to. Oh, ko, mesen ko. Tu, choi, choi lo bun ho. Choi lo. Nali adam dun. Adam dun anam lo ko. Oh, choi kelok bu. Mega rally le dun longle sita, choi mi ta lok dun longlo nali ke. Eh, ko ni, non chipun la he ko. Ta, ta, chipun ta he. Nini ko, ini basa pia dam he. Ini basa pina wan pilo. La rally kedun longle la lo ko. Na, nang lo dun lo. Neli non ma chipun de pon me hai la. Dor ni dor din ni ko. Kalang wa. Pia kalar lo ko lake ho. Chingchoi longle ai ding pilo, ni oso ko chingchoi lo ko la. Kalang wa. Sa choi ho. Oh. Ko. Lang de ho, ko. De chingchoi bo de ho. To. Puna le ko ang no. Lapu ho. Pu ho. Oh. Ai, nangli mega vetang lo le. Ba ko the u bo ko. Oh. Oh. Ai ko, neke la, aso cho, aso ni bikari ni lagi duni jui hai ni. La, la, la. Duni hai lagi apor ave ta picharu. Ju. Ko. Ko to, ko, bikhe kalang ko pini lam tema pima hu. Ah, lam ke ave. Ta ithe thini chingki chethan nangpo. Tokso sabak dosi na. Chingki chethan nang kali. Hala, to ve neli di beta longlo. 12 baje along he neli khobor lo. Oh. Hala, Kagujan athu, Rover Ronghang. Oh, budi. Roverson Ronghang. Roverson Ronghang. La kopine bang pathilot pute. Pathilot pusi neli along ta birta nangle. Kopi koson ajal pute. Alam abangke neli ta la-an athepi abangke chinine, setame hala pu Bokahat pen vangbomlo. Amatsi la bagan along bon, ma bang tonkok tahai po, daksi bang chithok tok ot ot ta ho. Bangso nangpathi ma ka? Bang aso ne mane chinine lang thangta. Tai ne bang than ke karbar pine ta klem-o pu he. Ke lahai pen tong alangphan pine bang kelang un-e tong bang keklem ne ke pine la bang ke chinine lo he. Mane non neli, ta non neli, te nang lam bek pelo he de. Oh. Non neli kepu-amji bang, non neli kethan ateng, apoin ateng le pute he di. Oh. Lake i Karbi atum ke isi abang ke he di. Oh. Kamatha England hui mati ko. England hui. Kapuji dam England hui mati ko. England hui. Asap aso bak, kopine dokok vang daklo pute kelang-e bang ta do. Ako asap aso bak dokok daklo pute ane je pute do. Ado. Dei. La dui phale ta Karbi dun kabur. Kelang-e ta do. Oh. Kacheparo ka ta do. Do. Dei. Lalo. Ako non ke itum Karbi Anglong, itum Karbi arat tribal arat atum aphan abang ke, tribal inglong aso atum aphan abang ke, bolo jone asap nang kiri. Oh. Hala nang karbo abang ke, akom si pachinine. Pin pen po, Karbi aphan nangpacharbo do. Tribal aphan nangpacharbo do. Karbi Anglong pen Assam nangpacharbo do. Adak nangkejok atum do lake. Lalo. Adak nangkejok lake itum ke hutur. Ke non ta tribal aso atum hutur ichinine po, khei an charbo re. Anke tribal non, an charbo re. La non salam ta, do. Non ta hala pu Assam kedai pu nang lo mati. Assam ang keparlo lo. Lapu Karbi Anglong ta nangpho phe phe hapu Assam pen mane Karbi Anglong he. Laso arai alongsi, lasonsi kepho pu ke non ta. La hello. Anke lapu pote Assam re pacharvoji ta kethek lo atum ke. Lason lo. Anke ako Karbi hian apacharvo, mate tribal hian apacharvoji ta kethek lo. La ini ni la, leader atum kethan than he. Bongko Sina RSS pu hedi. Latum ke ne matha dam ateng ke budhi vir ke vir sob lo atum. La la. Budhi vir sob lo. Mane khei apor khei nangpacharvoji. Di, inglong aso hian apor inglong aso aphan nangpacharvoji. La itum ihut tur chini der polo. Seta itum adon arap latum ne lake, labangso, ke, kepethi kalilo ko. Di, don arap kalilo. Kalidet ta haji mini mati ko. Nangpacharvo thap, nangpacharvo pupo iphan, nangpachingthur longleji, ichethe nangpavang longleji, mane ajakong nangpadureji aphan ke. Mane dolo, thek latum, muchot latum chot thek atum. Lo. Thek muchot chot atum aphan mane budi kangli, matum budi atum. Kepangli. Budi kangli. Athe no election apor lo mati ko. Apor lo. Election apor lo, itum khei aphan nangkelang selet abang dolo. Dolo. Lasi khei aphan nangkelang selet, men mana hum lo khei hi det amat. La mena mena aphansi nang awak paisa thu nang arnu are lo non abang ke. La ihut tur chini nai non le putangji abang ke. Tangte non labangso aputhak ilitum a channel ahin pen nangli kopilo. Tangte labangso amonit aphan kepathi amonit atum aphan nek nangvek si latum aphan hasti pinangji pu tong nangli ahin pen puji ma, mate kopisi nangli ahin pen pudunpo, la ilitum a channel along pen nangli than pachini tha labangso aputhak. Lake te police atum ta labangso pelo, justice pelong vek nai. Dei, pelong vek nai abangphu ri thek vek nangpo, latum ri vek nangji. Ri vek nangji, itum ta pelo ke, itum ajat puli pusitame laso kangsai, ahok kangsai, long nangji, long vek nangji. Dei, netum hiyan ma, bang ma, ma komat ma labangso ke abangphu longlok ansi itum ke chiniji mati ko. Chiniji. Labang abangphu long thek vek nangpo, ne pumji abang ke. Mane Karbi atum le pathi sita, latum aphan ten hasti, justice pinangpo, lapen bang akhei le pathi sita, mane justice pinangpo. Long nangpo lake. Long nangpo. Lahei. Long nangpo lake. Upai masa avelo lake. Anke non het jong ateng lang alangli kachepachor aso po ta bihek lang. Alangli oso inutvet lang, oso inutvet lang. Ta don rap atum bang kadokave kethan ateng pulo tangte alangli henlo kachingki nei nei lo, kangsam nei lo. Kakojan along amonit ke alangli henlo kangsam nei lo pusi, mane haladak arat atum pen ke chethan pon. Lasi labangso aputhak ke justice longvek nangji pusi, labang pu chinghon asar pen sitame pachini ponlo, lasi alangli puthot, belek alangli kaningje dolang tahai mene alangliphan non paningje thupo, lasi nangli pi ne puthulang ma rat atum labangso alam aputhak. Non pudai abang ke ne ke so kaprek ke pudam abang ke kelo the ne ke rong so chadi po thang thekthe po sita dak itum ke Duarbagori le bo. Oh, Duarbagori lo. Duarbagori arat ke thurpak nangpo lake thurpak ra labangso justice palongji aphan abang ke. Tame ningve non president non ne karjulong bai tani dak kedamji aphan chesikpo. Lake hadak thurpak ra, ekdom angri siang don isi dak ke, Hindu ave, Christian ave, dak ke BJP ave, CPIM ave, ADC ave, pilo, HRC ave, dak ke thurpak nangji. An itik ke, labangso justice longle, laso justice kelong nangji le putangte thurpak nangji. Nihin bata lake, ning kehang nai, ning dok nai kam. Karbi ke Karbi, tribal ke tribal ra. Ne pumji abang ke thurpak nai, non abang ke. Dam nai, chesong nai lake. Lahenlo, lapu alangli pen state non labangso justice lake, police atum sitame keton kelang atum sitame labangso justice longvek nangji lapen CBI inquiry si, la jarni ke labangso Robertson Ronghang aphan kepathi amonit aphan, lake CBI inquiry si nepvek nangji lapen alangliphan abangphu pelongvek nangji. Alang abangphu pelongvek nangji pusi nelitum a channel ahin pen ta rat aphan pachinilo. Kardom.